Azul, azul merra fell-awen, fell-akent, imsefliden n Ǧura Radio, wid i ɣ-d-iṭṭafaren akka s yal tama. Ass-agi nuɣal-d s leqdic i d-nhegga d usmekti d tejmilin i nettarra akka yal ddurt. Inaẓuren, imyura, ifennanen d udmawen imucaɛen n tmurt-nneɣ, ama d wid yeddren neɣ wid yemmuten. Aṭas inaẓuren d ifennanen i yecnan ɣef tnaṣlit. Ccix Lḥesnawi d yiwen uzamul n yidles azzayri. Ilul-d ass n 23 di yulyu 1910 di taddart n Taɛzibt Iḥesnawen di lwilaya n Tizi Uzzu. Isem-is aḥeqqani Muḥemmed Xelwaṭ. Ccix Lḥesnawi d anaẓur d amedyaz, yecna s teqbaylit akked taɛrabt, yecna azal n 46 n tezlatin, d ayen i yeǧǧan ccna-ines ad teɛǧeb aṭas n yimdanen ula d inaẓuren am netta. Xas akken yekker-d d abujil, umeɛna yeḍfer abrid n ccna, almi yuɣal d yiwen si tgejda n ccna n teqbaylit. Di 1930, Ccix Lḥesnawi yeffeɣ si taddart-ines anda i d-ilul, iruḥ ɣer La Casbah di Lezzayer tamanaɣt, yella ɣer tama n Lḥaǧ Muḥemmed Lɛenqa. Di 1936, isuffeɣ-d tizlit-ines tamezwarut i umi isemma A yemma yemma. Di 1937, Ccix Lḥesnawi yunag ɣer tmurt n Fransa, iɛac dinna, anda i yessekles aṭas n tezlatin i d-yekkan yakk timura n ddunit. Aṭas isentalen ɣef wayen yecna, gar-asen lɣerba, tamurt n Lezzayer, tagrawla, tamagit. Deg useggas n 68, isuffeɣ-d tizlatin-is tineggura, Ccix Ameqqran, Ya nnǧum n llil, Mreḥba. Ad d-naf ddeqs icennayen am Meɛṭub Lwennas d Lhacmi Gerwabi d Idir iɛawden tizlatin-is. Sani sani a truḥeḍ, awi ad dduɣ, Ccix Lḥesnawi idda di zzman, yuɣal seg wid immuten. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 6 di juillet 2002 di tmurt n Fransa. Yettwamḍel dinna ɣer tama n tmeṭṭut-is. Ccix Lḥesnawi d agerruj s wazal-is. Aṭas i ɣ-d-imudd tigemmi-nneɣ. D agerruj-nneɣ, yewwi-d lḥal fell-aneɣ ass-a ad d-neḥyu tizlatin-is d umecwar-is, wa ad iqqim dima d taftilt yeḍwan. Akka, syagi ad nsali leqdic-nneɣ n wass-agi, newweḍ-d ɣer taggara, nessaram iɛǧeb-awen leqdic-agi-nneɣ s waṭas. Ur tettut ara, ṭṭafret-aɣ-id dima deg utaftar n Ǧura Radio, zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-aɣ-id ṛṛay-nwen, qqimet i lehna.